Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq dá shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng maq yalvbán nø angwà ná 13 lvbán wà lvbán svng gùng bǿshá. Yalvbán rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq 2 koqkv́m 4 tut 8 ciq kèní 11 ciq, 14 ciq kèní 16 ciq, mòngkà níciq Roma 6 tut 3 ciq kèní 4 ciq, 8 ciq kèní 11 ciq, mòngkà shø̀mciq Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 34 ciq kèní 42 ciq vdòng taq kèní íe. Dèni Vkàngpè Yesu Kristuò mòngkà Màtí dvbùshv̀ng mòngkà taq vkvt dø shvdv́me. Nøngmaqí lú nì we jàgv̀msùng ìshøtrì shvngbe mvdv̀mø vpǿ vtvng ring vtvng nø gønshaq lòng íe. Yalòng svng nøngmaq shvngbeí gø vsháshaq íe. Nøngmaqí tá lú nì we dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesu Kristu shø̀ne. Ngà dvpvt rvtnø ang gønshaq cǿmvm gǿ í mv̀ng nø gønshaq lá lúnlv́m íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 39 ciq. Mòngkà yalòng svng cv́n dvgø̀mlv́m dvpvt nø mvme rvzaqe. Inìgø mòngkàò ang lvjø̄m svng cíng rv̀l lún høq shá lún ràìe. Angpè angmè maq svng mvshóngshì vsvng màvl. Ang dèrwv̄l gang baqshì sórí ngà mèpvng mvcv̀n gǿ gø ngàò í màpǿ wàe. Shǿmyǿ we taq Vkàngpè Yesu Kristuò tvrà nvng rvgaq tvmò tvrà taq Vkàngpè svng nv̀mlat taq gá lúnlv́m rvt mvdøng mvdaq dvkv́m we mòngkà íe. Nøngmaq shvnang nøngmaqò gògòr taq yv́ng lúnshì we màshvla lòng svng shø̀nlv́m yòre. Inìgø màshvla lòng svng dvshèllv́m gullv́m dvpvt mv̀ng nø gvzà rvzaqe. Yesu Kristu dvpvt gønshaq cǿme wa we taq ang dèò kv́mnøt tvrà taqø vtuq vrè we dvshà mvhøtlv́m yvklv́m rì taq dvshá kvmshì nø vtoshì lún rà lòng svng shǿn mvyǿ dang íe. Vrá nø dvzv́r wa we dvbùshv̀ng mòngkà taq tá lú nì we dvzv́r wa we ang lvjø̄m svng dvdvm shvlae. Ang lvjø̄m nø mèpvng cv̀n we follower mø̀íni cv́n dvgøm gǿ wa shø̀n lùng svng shá lúnshìe. Vrá nø Vkàngpè Yesu Kristu ang nøt shvrúng lùng svng ang dè nøt mvcø̀n vdùng taqkèní cíng rv̀l nø cv́n dvgøm gǿ svng Yesu Kristuò dvzv́r wa shǿnshì lòng íe. Dvzv́r wáshì we lvpat dvzv́r wáshì lòng nvng cing dø vchak lòng svng Vkàngpè Yesuí nø kàmè taqkèní dvkv́m yà ngà. Vkàngpè Yesu shø̀n we taq tiq taq kagǿ ínìgø ngà svng èshùng we taq angpè angmè maq svng shóngshì gø nø ngà nvng màpǿ. Vní taq ang dèwv̄l gang baqshì sórí ngà mèpvng mvcv̀n gǿ gø ngà nvng màpǿ. Vshø̀m taq ang dè gønshaq mvpáshì gǿ nø gønshaq vmvngv̄me. Vbì taq namaq svng nàtonøng gǿ nø ngà svng nàtong gǿ íe. Pungwà taq kàshvtutshú mv̀rshv̀m svng vpǿ nø kàshvtutshú dvzømshúrì svng vtoò gǿ nø kàshvtutshúò zìbè èshøt svng vtoshì lún lú ngòe. Lv̀ngdø̀m vchuq taq vsvng tiq gǿgǿí nø dvzv́r dvzømshúò mv̀rshv̀m svng vto nø v́mpà tiqmácè shvv́mshaq zí lún ni shvmán jéjú ìshøt màlúnshaq màvl long wa dèká mìe. Vrá nø Vkàngpè Yesuò dvzv́r wáshì we taq apnúng tvleshìlv́m rì apnúng tvleshìlv́m rì mvme vl pà dø vtoshì lúnlv́m zaqshøp ìshøtrì gø mvme luqe. Welòng í nø nøngmaq svng nøt mvcø̀n nònggùng kùngwà zìe. Dèni tá lú nì we mòngkà tiqciq taq Shunim wamaqò mvgàmè lvpat mvshv́r svng tá lú nìe. Gvray svngò dvzømshú kàshvtutshú Elisha léshì lú ngì dvgvp Shunem wamaq kèní mvgàmèí nø ang dìngku pè svng vrāò nø angní chø̀m taq vto nø v́mpà shaqá mòe. Angní nø angcǿ angcè màdá ang dìngku pè nø lvpat vsvk té bǿì. Angníò nøtlø̀m we wv̄rzú gømpaq lùng svng kàshvtutshú pè taqkèní gvzà vpǿ shvri ngaòe. Wervt kàshvtutshú Elishaí nø chø̀m dìngku mè dvpvt gapà wáalv́m lùng svng dvzømshú dvzv́r Gehazi svng røt dvzá ròe. Gehazií nø angní nø cv̀mré màdá wa a lòe. Elishaí nø chø̀m dìngku mè svng vrá go dvzá ròe. Ang shø̀n we taq nà nvpnǿng yarvtø̀ taqø lvngà svré tiq pè ègv̀l lú ngòe a lòe. Jø̀ngjǿng ni wemè nø cv̀mré góng í nø Elishaí shø̀nò dø tiqdvchá lvngà svré tiq pè svng shøq bǿà. Yalòng nø Gvray svng ang nøt í lòng, Gvray dvzømshú kàsvtutshú pè svng vmpà shvá mò yv́ng kèní vtoshì lú nò we shvmán jejú gønpaq Gvray èshøt lòng íe. Vrá nø Mati tiqbùshv̀ng mòngkà taq rvcv́ngcè lvpat taqø zaqlè vtolv́m gvzà vpǿ nø vchak we tiqlùng ku dvta nòe. Mòngkà taq rvcv́ngcè lvpat Yesu Kristu bø̀ng taqkèní vsvng tiq gǿ svng vtoshì lòng, shvv́m shvaqshì lòng nø Vkàngpè Yesu svng vtoshaqì lòng nvng vbónge. Wervt nøngmaq taq nøt mvcø̀n vjv̀ng laqyà rì svng língshì nø vdv́ngshì lún raqìe. Rvgaq tø̀mò nøt laqyà rì svng yà ngì lú nì we taq nøt shø̀mlv́m màvl, lú nì we taq té vdá mvgàm mvyøqìe. Vkàngpè Yesuò mòngkà nvng nø gvzà vcare wa lòng svng shá lúnshìe. Mòngkà níciq Roma shvngø̀mré rì kaq svng dvzv́r Poloí shvngøt dvtú we mòngkà taq Yesu Kristu svng ká mì nø tìløp kv́mshàì lòngí shìwvt mvrà nvng shì lòng nvng vcārá mì Yesu Kristu vdùng taqø cúnshì lún bǿshà wa shø̀n yà ngì. Yesu Kristu shì lòng nø mvrà dvpvt tiqbaq wa shì lòng íe. Vrá zuná mì lòng nø Gvray Gvsvng nvng tiqdø cúnshì lòng íe wa dvkv́me. Vrá nø ngà dvpvt rvtnø ang gø̀nshaq cǿm gǿí mv̀ng nø gø̀nshaq lá lúnlv́m íe. Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 39 ciq taq gø Vkàngpè Yesu Kristu ang taqkèní vkvt dø dèká mìe, shèdǿ mìe. Wervt Vkàngpè Yesu Kristu vdùng taqø kv́mnøtní shvtøkshì nø cúnshì laq lú nì wvng nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà.